Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Аԥсуа бызшәа адырра агәаҭара тест системала раԥхьаӡа акәны. Абыргцәа злахәу аетнографиатә ансамбль «Нарҭаа» аиҭарҿиара. Акциа «Абиблиоаҵх» амилаҭ библиотекаҿы. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Раԥхьаӡа акәны ашколқәа рҿы атестқәа аалагалоуп. Лаҵарамза 15 рзы ҳтәыла ашколқәа зегьы рҟны ихацыркын аԥсуа бызшәазы ареспубликатә гәаҭаратә усурақәа. Хықәкысгьы иамоуп аҵаҩцәа изхысыз апрограмма ахьынӡашьҭыркааз, рдырра ахьынӡаҳараку аилкаара. Агәаҭаратә усура азынархоуп ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи, 10-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Ажәабжь дазааҭгылоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Есышықәса аҵара шықәса ахыркәшамҭаз ажәбатәи 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа ашкол аҟны ирҭиуеит ишаушьҭымҭацәаз ырҵабыргу аԥышәарақәа. Уи ишьақәгылахьоу системоуп, аха сынтәа раԥхьаӡа акәны ажәбатәи 11-тәи аклассқәа аламҵакәа, аиҳабыратә классқәа зегьы рзы ареспубликатә гәаҭарақәа ирыхрыжьуеит. Уи мҩаԥысуеит тест ҳасабала, ирҭиуеит ҩралагьы ҿырҳәалагьы. Агәаҭаратә усура мҩаԥысуан мчыбжьык, ахыркәшаратә мшы далахәын Аԥсны аҵара министр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Уи аҽны рхы ԥыршәон Аҟәатәи 15-тәи абжьаратә школ 10-тәи акласс аҵаҩцәа. Ари, нас, раԥхьатәи ҳшьаҿоуп, сынтәоуп абас еиԥш абри аформатала ҳаҽԥаҳшәеит, иаҳнарбогьы даараӡа ирацәоуп. Иара ус зеиԥшроу уҳәозар, атест форма ргәаԥхеит, арҵаҩцәагьы рыдыркылт, аҵаҩцәагьы рыдыркылеит. Избан акәзар, иахьа ари, нас, ҳа ҳазхыԥшыло, абри ҳәаанырцә иҟоу, ақәҿиара змоу аметодикақәа роуп. Ҳаргьы аамҭа ҳацныҟәароуп, ҳаргьы, нас, ԥхьаҟа ҳаԥшлароуп. Иара ахәыҷқәа ацәыршәаны акәымкәа, абри хәыҷык дара абарҭ, даргьы, дара рхгьы ахә арҭаратәы, ахәшьара рхы, русура иарҭаратәы, убри, убас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵеит. Ахәыҷқәа агәаҭаратә усура рҭиуеит рхатәы бызшәала. Ас еиԥш иҟоу атесттә система аҵаҩцәа зхысыз апрограмма ахьынӡашьҭыркааз, рдырра ахьынӡаҳараку еилнаркаауеит. Аҵара аминистрраҿы излаҳарҳәаз ала, атестқәа аҽнынӡа аҵаҩцәа иддырбаӡом. Изхысыз ажәабжьқәа роума, еиуеиԥшым, нас, иара иарбанзаалак, нас, атекстқәа роума, убра абарҭ атекстқәа иархәыцратәы, абри иара, насгьы иаҳҳәап, ахәыҷы, нас, ара иаԥсоума ашколқәа ҳҳәозар, нас, зегьы аԥсшәа рыздырӡом, аха зегь дароуп, абри дара ирдыруа жәак анырбалакгьы, абри, нас, дара рлогикала, дара рхала аҵыхәанӡа инагӡаны иазхәыцны, дара рзы уи аартырак иаҩызахоит. Избан акәзар, дара ус инадыххыланы, еиҭаганы, уаԥхьа ма еиҭаҳа ҳәа иауҳәар, изынагӡом. Избан акәзар, иара изы уи имариам усуп. Иаҳҳәап, иара ахаҭа биографиоума, ариоума, ҿырҳәала иҵар аасҭа, убригьы убра убас еиқәыршәоуп, иара абри дазхәыцны, ашықәсқәа гәаҭаны, иара атекст дагәылаԥшны, иаба, ианба, убри ахҭыс анбаҟалеи, уа, убри дазхәыцны убас еибиҭоит, еидикылоит атекст. Атест иануп 10 дҵак. Аҵаҩцәа раԥхьа уаҟа иану азҵаарақәа рҭак ҟарҵоит, анаҩс ииасуеит ҿырҳәалатәи аформахь. Уаҟа аҵаҩцәа аԥсышәала атекст иаԥхьоит, анаҩс урысшәала уи аҵакы еиҭаргоит. Реилаҳәашьагьы ефиршәа иҟан. Ркәымжәы, ркаба еиқәҩыча еилаҳәан. Дара зегьы анкы илышхаз ракәын. В древние времена в Абхазии жили народы. Тут проживало 100 братьев-нартовцев. Аҩыратә дҵақәа ракәзаргьы ицәгьаӡам, ахәыҷқәа зхысхьоу апрограмма ауп иану. Атекст иахысхьеит. Нас убра иазгәарҭоит, ииашоу аҭак, ну, иагәаҭаны иҟарҵоит. Аҩбатәи азҵаара, нас урҭ азҵаарақәа уажә зегьы акакала исгәаламшәозаргьы, нас аурыс школ аҿы абызшәеи алитературеи ҳәа еихшаны иҟаӡам, уа зегьы еилацаланы иҟоуп. Ара ицәырҵуеит аграмматика елементқәагьы, аҟаҵарба хаҿыла, хыԥхьаӡарала реиҭакра, аамҭа аҟаҵарба, аамҭатә форма аҽыԥсахрақәа, убас еиԥш иҟоу аҟаҵарба, аграмматика елементқәагьы алагалоуп. Ас еиԥш атестқәа ҿыцны ишалагалоугьы ахәыҷқәа даара иазҿлымҳауп ҳәа азгәалҭеит Мадина Цәышба. Шәара арҵаҩцәа иаҳа ишәзыманшәалоума, мамзаргьы абилеҭтә система иаҳа еиӷьуп? Ну, ус иаҳҳәозар, абилеҭтә система иаҳа ахәыҷқәа ашьцыланы иҟан, уи иаҳа ирзымаиахозшәа дара рхатә ахәыҷқәа ргәы иабон, аха абри абыржә иаалагало иахьатәи аамҭазы иахьа иаҳҭиуа аԥышәара, аԥышәара ахьӡӡам иара, гәаҭаратә усуроуп, аха дара ахәыҷқәа аԥышәарак аҳасабала ирыдыркылеит, убыс еиҭасҳәахоит, даара гәцарак рыла иазнеит. Ҳара арҵаҩцәа, нас, ҳарагьы даара иманшәалоуп ҳәа изаҳаԥхьаӡоит. Исҳәар исҭаху, арҵаҩык лаҳасабала, сара сакәӡам уи зҳәо, сколлегацәагьы, даара иманшәалоуп абарҭ ишьақәыргылаз Ада Алексеи-иԥҳа Кәарҷелиа атестқәа. Насгьы даара ицхыраагӡатәуп аҩбатәи акласс азыҳәан ишьақәгылоу арҵага шәҟәы. Даара иманшәалоуп, убри аус адызулоит сара сынтәа, иаҵыԥх нахыс ҳалагеит убри ала ашәҟәы алаҵара. Ҳзыҿцәажәаз ахәыҷқәа рыбжьара иҟоуп ас еиԥш атесттә система згәаԥхаз реиԥш абилеҭтә система еиҳа иззааигәоугьы. Сзыҳәан иаҳагьы абилеҭ система иманшәалоуп, мамзаргьы аҵара анаҳҵо ушьҭа иаҳдыруеит ашықәс анҵәамҭазы ҳара абилеҭқәа ҳшалоугьы, аекзамен мҩаԥыҳгоит. Ас, сыздыруам, иаҳагьы ицәгьоуп сзыҳәан. Азҵаарақәа заа ианбырҭо иаҳа ибзыманшәалоума? Ааи, ус иаҳагьы иманшәалоуп сзыҳәан. Нас уажәы 10 дҵак рыла ишьақәгылоуп атест, шаҟа аҭак ҟабҵахьеи? Сара салгахьеит ҩны, ушьҭа исыриашоит ҳәа сгәаанагоит. Атест сара даара исгәаԥхеит, иманшәалоит, иара убас ҳара зегьы иҟаҳҵеит. Ианыз адҵақәа ибцәыуадаҩыз ҳәа акрыҟазма? Мамоу. Зегьы иҟаҳҵеит. Ареспубликатә гәаҭаратә усурақәа мҩаԥысуан ҳтәыла ашколқәа зегьы рҟны. Аҵаҩы иман алшара ашықәс иалагӡаны еиҵаз адыррақәа рышьақәырӷәӷәара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргоит Урыстәыла Донбасс имҩаԥнаго арратә операциа ҷыдаҿы гәымшәарыла иҭахаз Олег Бибиа. Аибашьҩы анышә дамардеит иқыҭа гәакьа Кәтол. Олег Борис-иԥа Бибиа диит Кәтол ақыҭан. Ԥсыуала иааӡаз арԥыс дхәыҷаахыс аспорт бзиа ибон. Еиуеиԥшым аспорттә еицлабрақәа ихы рылаирхәуан, аԥхьахәқәагьы игон. Аха еиҳаракгьы игәы зызцоз, ицааиуаз абокс акәын. Олег аспорт аҟны иааирԥшуаз аихьӡарақәа ирыбзоураны, 16 шықәса анихыҵуаз инаркны Санкт-Петербургҟа анхара ҳәа диасит. Уаҟа иара абокс аганахьала аԥхьахәқәа рацәаны игахьан. Олег Бибиа Урыстәыла зҽаԥсазтәхьоу аспорт азҟазан, абокс азы зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩын, аха зегьы ирхадоу аамсҭашәала иааӡаз аԥсадгьыл ахьчара иазыхиаз фырхаҵан. Ари аҷкәын даара дҭынчын, аха агәыжәлар бзиа иман. Сара исмаҳаит аӡәы игәы нирхит ҳәа. Ицәажәашьа, итәашьа, игылашьа рызегьы аамсҭашәала иҟаз ҷкәынан. Аха иара дазҟазан абокс, уи иара илахьынҵан, арра дцеит, арра дахьыҟаз Урыстәылоуп, ихаигеит, ҭаҳцәара далалеит, ҳиеигәырӷьон, абра данаалакгьы, иара инхоз ауаа рҿы, иҩны дааиаанӡа ҳа ҳҿы днеиуан, шәышԥаҟоу, шәышԥаҟоу, сани саби рҿы сымнеиӡацт шәара, абас иааӡаз уаҩын, ҳиқәгәыӷуан даара, иахьа сара абас дызбоит ари, иԥсы ҭоушәа. Аԥсны дафырхаҵоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Олег Бибиа Санкт-Петербург дынхон, уаҟа аҭаацәара далалеит, ҩыџьа ахшара драбуп. Урыстәыла Донбасс имҩаԥнаго иҷыдоу арратә операциа аналага, иара амобилизациа даҵанакит. Аибашьра адәаҟны акыр агәымшәарақәа ааирԥшхьан, аха ицоз ажәыларақәа руак аҟны Олег Бибиа фырхаҵарыла дҭахеит. Иара 43 шықәса ракәын ихыҵуаз. Он туда попал, вообще не имея никакого боевого опыта, и буквально за короткое время его назначили командиром взвода. Чтобы дать такую должность, это надо совершить своего рода поступки. И эти подвиги за ним были. Он к России относился как к своей родине. Он там свою сознательную жизнь, в принципе, провёл там, он приобрёл семью. там у него дети. Ну, они и здесь, и там, я имею в виду, и поэтому за родину, за людей, за свою семью, за своих близких он себя никогда не жалел. И его мобилизовали, он попал под мобилизацию. Более того, он был инвалид, у него один глаз не видел. И когда я его звонил и спросил, как так получилось, то он просто не сказал о том, что он инвалид. И когда я ему сказал: «Тебе надо просто объяснить, ну, инвалидов нельзя брать», он отказался это объяснять, потому что переживал, что его детям кто-то скажет, что его отец не пошёл на защиту Родины. Аԥсуа хаҵа бзиа, аибашьҩы иахьа имҩа дықәҳҵоит, аԥсуа фырхаҵа иахьа ицаны Донбасс ҳаҷкәынцәа еибашьуа аԥсуа афырхацәа роуп зегьы-зегьы иҭахаз, иахьа уа иҟоу зегьы-зегьы ҳахьӡ ҭыргоит, ҳАԥсны ахьӡ ҭыргоит. Аҷкәынцәа ашьҭахь имгылакәа аԥхьагьы убрагьы рхы аадырԥшит, убрагьы аԥхьагылаҩцәоуп. Бебиа Олег Борис-иԥа иахьа 43 шықәса ракәын ихыҵуаз, иԥсҭазаара абыржәы акәын даналагоз, аха акгьы дахәамԥшыкәа, иԥсуара иаԥхьа инаргыланы афашист диабашьит, дҭахеит. Абри иахьа ҳазегьы ҳзеизазы ишахәҭоу, аԥсуа фырхаҵа ишахәҭоу инаскьагара азыҳәаноуп. Олег Бебиа иҩызцәа ргәалашәараҟны даанхоит дуаҩы лашаны, ахаан зхы иамеигӡоз, аиашамра иаҿагылоз, аиҩызара ҳаҭыр ду ззақәыз иакәын, иҳәеит иҩыза гәакьа Ҭемыр Ҭаниа. Наверное, в лучших произведениях, где описывается дружба, не смогут описать тех качеств, которыми он обладал. Он действительно умел дружить, умел любить и всегда отдавал себя полностью вот этим вот чувствам, вот этим вот отношениям. Мы с ним с первого класса за одной партой сидели и, в принципе, в один день вместе с первого класса и на бокс пошли. Но из него, конечно, спортсмен был куда получше, чем из меня. И действительно, и характер у него был такой чемпионский. Просто почему-то как-то, ну, послевоенное время тяжёлое было и как-то не складывалось. А так, конечно, если бы он в другое время родился, я уверен, что это был бы чемпион мира или олимпийский чемпион, бы достиг бы самых больших высот. Хотя и так, как вот эти все сложности были, он и без этого достигал очень больших высот. Он был и здесь, когда в Абхазии находился, он был чемпион Юга России, мастер спорта. Не жалел себя никогда. Никогда не мог пройти мимо какой-нибудь несправедливости. Так, чтобы что-то происходило на его фоне, и он там на что-то мог закрыть глаза, такого никогда не было. Он всегда вмешивался, всегда помогал слабым, всегда помогал нуждающимся. Урыстәыла Донбасс имҩаԥнаго иҷыдоу арратә операциа аҟны гәымшәарыла иҭахаз Олег Бебиа анышә дамардеит иқыҭа гәакьа Кәтол. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура министрра аԥшьгарала абыргцәа злахәу аетнографиатә ансамбль «Нарҭаа» аиҭарҿиара нап аркуп. Ансамбль асахьаркыратә напхгара алҭоит Аԥсны жәлар рартист, авокал-инструменталтә ансамбль «Гәында» анапхгаҩы Роза Чамагәуаԥҳа. Аетнографиатә ансамбль «Нарҭаа» рҽазыҟаҵарақәеи ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәеи ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Дыҟамзар ҟалап ҳтәылаҟны еицырдыруа аетнографиатә ансамбль «Нарҭаа» аӡбахә змаҳахьоу. Уи ансамбль аԥҵан 1950 шықәсазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы Иван Кортуа иаԥшьгарала. Уи иалахәын 80 шықәса инаркны 100, 130 шықәса зхыҵуаз аҭаҳмадацәа. Адунеи аҿы ари аҩыза ансамбль џьаргьы иҟаӡамызт. Иван Кортуа иԥсҭазаара даналҵ 1970 шықәса инаркны ансамбль анапхгара аиҭон Аԥсны жәлар рартист Кәасҭа Шенгелиа. 1974 шықәсазы ансамбль «Нарҭаа» рхы рыладырхәит Венгриа имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи афольклортә еицлабра. Уаҟа абыргцәа инарыгӡеит аԥсуа жәлар рашәақәа «Уазбақь ахаҵа», «Ачарашәа». Ахәаԥшцәа акырӡа изыршанхаз акы акәны иҟалеит ачарашәа аҭаҳмадацәа анацкәашоз, анапеинҟьабжьқәа ихсыӷьуамызт. Ноембриатәи аконкурс аҟны Европатәи ахәаԥшцәа ирбеит аԥсуаа рвокалтәи рхореографиатәи акультура. Нарҭаа аицлабраҟны аиааира ргеит, иагьаԥсахеит ахраҿа хада Ахьтәы Таташь. Уи анаҩс ансамбль даҽа быжь-қалақьк рҿы иқәгылеит. Аԥсуа быргцәа рыӡбахә рҳәон Европатәи агазеҭқәеи ателехәаԥшрақәеи. Аԥсны ианааи, Нарҭаа жәлар рансамбль ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵан. Ҳәарада, аԥсуа хәаԥшцәагьы Ахьтәы Таташь имбаӡакәа инымхаӡеит. Ҳтәыла ақалақьқәа зегьы идырбан аҭоурых иазынхаз ахраҿа. Абыргцәа рансамбль Нарҭаа Асовет Еидгыла аҳәынҭқаррақәа жәпакы ирҭааны аконцертқәа рхы рыладырхәит. Иҟан иара убас Ҭырқәтәыла, Иапониа, Германиа уҳәа. Абарҭ акадрқәа Германиа иҭыхын, абыргцәа рыбжьара иҟан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз Берлинынӡа инаӡаз. Аԥсны акультура аминистрра аԥшьгарала абыргцәа злахәу аетнографиатә ансамбль Нарҭаа аиҭарҿиара напы аркуп. Ансамбль асахьаркыратә напхгара аҭара лыдыргалеит Аԥсны жәлар рартист, авокал-инструменталтә ансамбль Гәында анапхгаҩы Роза Чамагәуаԥҳа. Даара иус хьанҭоуп са сзыҳәаны. Избанзар, нас уи ажәытә ашәақәа здыруа, аҭыхани реизгара, нас еидыргыланы ашәа дырҳәарагьы хәыҷык нас сзын игәаӷьуацәоуп, избанзар, нас ара акрызхыҵуа абыргцәа ыҟоуп, егьи хәыҷык нас абжьара шықәсқәа змоуқәоугьы ыҟоуп, егьиуп, аха нас сҳәеит, ҳалагап, сҳәеит, схала мамоу, сҳәан, Уасил Ақаҩба, нас акәашара аганахьала, сҳәеит, нас Нодар Кәарҷиа, нас Анрик Ферзба, абарҭ, нас акәашара аганахьала, сҳәеит, агьырахьгьы, сҳәеит, нас ҳаицхыраап, сҳәеит, са схала. Нас издырқәоз абыргцәа ахьынхоз Хәаԥ, егьи, Гагра, нас Тҟәарчал, Саҭел нас аасны, егьи, абас культура министрра иҟанаҵаз аҳәарала сҳәеит, еиҭа ҳарҿиар ҳҭахуп абри абыргцәа рхор, аетнографиатә хор ҳәа рҳәеит анысҳәа, ҳашԥамнеиуа, баба дбыкәыхшааит, ҳашԥамнеиуа рҳәан, рызегьы убас игәырӷьеит. Ҿыц иаԥырҵо ансамбль Нарҭаа алахәылацәа рхыԥхьаӡара 23-ҩык ыҟоуп. Урҭ рықәра 70 шықәса инаркны 85 шықәсанӡа инаӡоит. Аҽазыҟаҵарақәа мызкахьы знык имҩаԥыргоит. Ари уажәшьҭа аабатәи арепетициа ауп. Арцраарақәа цәгьоуп, нас ани амашьына аԥсҟы зкугьы капеиқәак иҭахуп, егьиуп. Аха дара гәык-ԥсыкала иаауеит. Шәааи анысҳәо, иаразнакала иаауеит, аха саргьы дара рыцҳасшьоит, избанзар, мызкы ҽазыҟаҵарак ыҟазароуп, ԥшьба, ԥшьынтә аҽазыҟаҵарақәа, ԥшьынтә иҟазароуп, избанзар уи еиҵны иҟалаӡом. Ара иҳагу уажә иаасыриашоит, аха нас мызкы анҵлак ашьҭахь еиҭа ирхашҭуеит. Убри азыҳәан лассы-лассы аҽазыҟаҵарақәа аҭахуп, егьиуп, аха уигьы нас ҳаԥхьаҟа, нас ари акультура министр ианаӡб, ацхыраарагьы дара иҳарҭозар. Нарҭаа инарыгӡо арепертуар зегьы жәлар рашәақәа роуп: Уазбақь ахаҵа, Кьаразаа рашәа, Нарҭаа рашәа, Ачарақәа шару ҳәа. Ашәақәа зегьы ажәытәан ишыҟазҵәҟьа имԥсахкәа инарыгӡоит. Аԥсуа Аԥсуа жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи иҭамбаӡо ӡыхьуп. Урҭ аԥсуа ибзазара аадырԥшуеит, рыхәаԥшра, рзыӡырҩра гәахәара дууп, ауаҩы игәалаҟазаара шьҭырхуеит. Абыргцәа рансамбль «Нарҭаа» ашәаҳәара анаҩсгьы рықәгыларақәа рҟны акәашаратә елементқәагьы аларгалоит. Ҳара ҳахореографиа акәашарақәа, апостановка дуқәак аҟаҵара ара иаҭахӡам. Афольклор, ашәа арҳәо, аӡәык-ҩыџьак аацкәашо, абас ами афольклор, ажәлар рфольклор шҵоу еиԥш, абасоуп ара. Егьыс апостановка дуқәа ҟаҵо, егьи ара иамаҭәаӡам, ус иҟазҵаша иҟоуп аҳәынҭқар ансамбльқәа урҭ иҟарҵоит, ҳара ашәа ҳәо ҳацкәашо, абри ҳабацәа, ҳабдуцәа, ҳаиҳабацәа ирымаз ала инаагӡап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ара иалахәу рызынгьы аӡәаӡәала ижәгоз, рызынгьы шәаҳәацәоуп, рызынгьы кәашацәоуп. Аусура рыдулара даара имариоуп, даара иԥшӡоуп. «Нарҭаа» алахәылацәа реиҳараҩык араионқәа рҟны еиҿкаау ансамбльқәа ирылахәуп. Дара иазгәарҭоит гәахәара дула рыҽшаладырхәыз ҿыц еиҿкаау аетнографиатә ансамбль. Ари иҳадыргылаз аус даара ибзиоуп, еиҿкаауп. Ари ҳара ҳаиҳабацәагьы, ҳабацәа, ҳашьцәа, еиҳабацәагьы аҿын, ибзианы еиҿкааны пату ақәҵаны ирыман, ихцәалозгьы атәым ҳәынҭқаррақәа рышҟагьы апризқәа анааргоз ыҟан. Иахьа шәааи рҳәоит, нас дара рҟынӡа ҳаҟамзаргьы, ҳаргьы жәақәак ҳҳәоит, егьи, ҳаргьы ҳнеиааиуеит макьана, хәыҷык ҳрыцхраартә ҳауп макьана. Ашәа ҳаадырижьҭеи иаҳҳәоит, аха иара лассы-лассы иугәалаумыршәар, арепетициа ҟоумҵар, уеиқәнашәаӡом, иуҳәароуп, иуҳәалароуп. Иара аҩны ҳахьыҟоугьы инаҳҳәогьы ауп ҳара. Убас ҳаҿуп, ну, ҳацәгьаӡам, џьара икылаҳгап, ирҭаху аҿы пату ақәҵаны инаагап ҳәа сгәы иаанагоит. Абри ааԥхьара исырҭан, сара сеигәырӷьаноуп сшааз, иахьагьы сеигәырӷьоит. Избан акәзар, акахьы ҳкылсыр сҭахуп, иҟоу ҳара зегьынтәрык ибзиан иаҳҳәоит, ҳманшәалоуп, аха ирласы-лас еибабара ҳҭахуп, еиқәшәара ҳҭахуп. Ҳажәақәа еиқәшәароуп, ҳаҳәоу еиқәшәароуп, бзиа ҳаибабароуп, ҳаҭыр еиқәаҳҵароуп. Ҳара иаҳҿҵааны, ҳара ҳҿар ирдыруазароуп, ҳҿар ирҵароуп, акультура закәу еилыркаауазароуп. Бзиа ҳарбароуп, ҳаргь бзиа иаабароуп, даргьы абри ҳара иаҳҳәо абри иазхәыцны, даргьы раԥхьаҟа абас рҽазыҟарҵароуп. Ашәаҳәара, акәашара ахьыҟам уа даҽа планк амоуп. Убри аҟынтәи ари гәырӷьароуп, ари ԥсҭазаароуп. Ари иаҭахуп ари акультура. Ҳауааԥсыра гәахәарыла ирыдыркылеит аетнографиатә ансамбль «Нарҭаа» аиҭарҿиара аус. Урҭ рыбжьара иҟоуп ажәабжь бзиа еигәырӷьаны лагалак аҳасабала ансамбль афинанстә цхыраара азҭаз. Аха ҳара ианеиҿаҳкаауаз аҽны, ианеизызгаз аҽны, Џьынџьал Алик ҳәа дыҟоуп, дааин иҳәеит, абри абас шәгәы иахьҭашәкыз, иҟашәҵоит ҳәа шәгәы иахьҭашәкыз, иҳәеит, аҿиара иуа, иҳәеит, анагӡара иуа, иҳәеит, сара сыхьӡала 100 000 мааҭ шәысҭоит, иҳәан, иааиган, нас, иҳаиҭеит. Нас акультура министр дыҟан, егьи Смырԥҳа Дина ирысҭеит, сҳәеит, абри, нас, иахьаҭаху шәа ижәдыруеит, сара саасҭа, сҳәеит. Уи ашьҭахь, Амра Ануаԥҳа, нас дырзыӡырҩит, егьи икәашақәоз анахь арахь, егьи зегьы дрыхәаԥшит, егьи лгәаԥхеит, егьи лҳәеит, абри сара сыхьӡала, лҳәан, 200 000 мааҭ аалган, рызегь ишырбоз иааиҟараны ишаны рызегь ирысҭеит. Аетнографиатә ансамбль «Нарҭаа» асахьаркыратә напхгаҩы Роза Чамагәуаԥҳа лажәақәа рыла, хара имгакәа ргәы иҭоуп аконцерт амҩаԥгара. Хәыҷык, ҳапрограмма хәыҷык иҵегь иааҳардуур, нас, иаҳҭахуп абра Аҟәа афилармониа аҟны концерт раҳҭар. Нас амаҭәақәа рыӡахра иаҿуп уажәы, акультура министрра рхы ахьыргеит. Убас ианааиқәшәалак, нас, хԥа-ԥшьба номер иадамхаргьы ҟаҳҵап ҳәа убас ҳгәы иҭоуп. Ҳаԥхьаҟа анцәа иуны иҟалозар, нас, Ҭырқәтәыла ҳџьынџьуаа ахьыҟоу, убраагьы ҳцар ҳҭахуп, уигьы нас, ирӡбозар акәхап уи аусгьы. Егьыс Аԥсны ақыҭақәа нрылс-аарылсны егьины нас идҳарбар сҭахуп сара, нас, ҳажәлар иахәаԥшроуп. нас агәаҳәара иаҳа ироуеит аҟазарахь. Акыр шықәса раԥхьа иаԥҵаз ансамбль «Нарҭаа» аиҭарҿыцра Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа хҭысуп, ирзеиӷьаҳшьап ақәҿиарақәа. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Папаскьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы «Абиблиоаҵх» акциа мҩаԥысит. Сынтәа уи иазкын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 30 шықәса ахыҵра. Шәахәаԥш сколлега Асида Малиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. «Аҵх абиблиотекаҿ» ари традициахаз темала еибарку усмҩаԥгатәла игәылҭәаау хҭысуп. Аԥсны ақалақьқәеи ақыҭа школқәеи рыҟнытә аҵаҩцәеи урҭ рырҵаҩцәеи ари аусмҩаԥгатә рҽаладырхәырц иааит. Сынтәатәи «Абиблиоаҵх» зызку Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира агара 30 шықәса ахыҵроуп. Девизсгьы иаман «Ҳиааира агәалашәаразы» ҳәа. Ашкол хәыҷқәа рықәгыламҭақәа, ражәақәагьы изыԥхьоз ажәеинраалақәагьы зызкыз ахақәиҭра, афырхаҵара, аҭынчра ауп. Ҳзықәшәаз гәаҭан, имҳәа-мырза, ҿыц даҳзылԥха ҳагәцара кны, Анцәа дҳаиҭеит ҳара ԥыза, ҳҿахәы иҳәарцаз инагӡаны. Аԥшьбатәи Аҟәатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ирҳәоит, ашкол аҿы ҷыдала ишазнеиуа лассы-лассы ишалацәажәо Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых. Ируалԥшьаны ирыԥхьаӡоит аихьӡара бзиақәа раарԥшра, убри аҟнытә ирызцәырҵуеит ашәҟәы аԥхьарахь аинтересгьы. Изыԥхьо аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, иара убас адунеи аҿы еицырдыруа аклассикцәа рҩымҭақәа роуп. Еиуеиԥшым ароманқәа срыԥхьоит, аԥхьара бзиа избоит. Ромео и Джульетта срыԥхьахьеит, Великий Гэтсби, Мастер и Маргарита. Ауаҩы ашәҟәы данаԥхьо ихшыҩ иазҳауеит, насгьы ауаҩы данцәажәо, иара иаҳа ибызшәа арҭбаауеит, насгьы иҵегь анкьатәиқәа ашәҟәыҩҩцәа ирыҩқәоз ажәабжьқәа даара интерес ду аҵоуп, анкьатәи аԥсҭазаарагьы удырбоит. Срыԥхьахьеит еиуеиԥшым ҳаԥсуа поетцәа, ашәҟәыҩҩцәа рышәҟәқәа, урҭ иреиуоуп Алықьса Џьениа ироманқәа реизга, Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Хаҳәаҩса», насгьы Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа реизга сымоуп. Уаҟа иҟоуп иара ипоемақәа, иажәабжьқәа, раԥхьаӡатәи иажәабжь «Атәым жәҩан аҵаҟа» уҳәа убас егьырҭгьы. Ахәыҷқәа абиблиотека ахьӡала идыркит хәы змаӡам аҳамҭақәа, азшьақәеи еиуеиԥшым ашәҟәқәеи. Аибашьра аекран аҿы ари камерала иҭыхыз авидеокадрқәеи Аԥсуа радиоахь аибашьцәа иаарышьҭуаз асалам шәҟәқәеи рыла аибашьра аҭоурых аазырԥшуа усмҩаԥгатәуп. Уи акинолекториа амҩаԥгаҩ ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа иаалыԥхьеит Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиеи аибашьҩы Рауль Анҭиа иҭаацәареи. Рауль Анҭиа аибашьра деибганы далҵит, аха ихәрақәа изцәырыргаз агәамбзиара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵхьеит. Иара инапы иҵаҵаз ажәеинраалақәеи, уҳәар алшоит, аибашьра амаҟәмабарақәа ккаӡа иаазырԥшуа ракәны иҟоуп ҳәа, уамашәа иубаша абаҩхатәра илан. Аибашьра агәаҟра дахьалагылаз, абри агәаҟра иахҟьаны ажәеинраалақәа рыҩра далагеит. Убри аҟынӡа игәы амҩа инеиуан, абри аҭаб иаҟны рынҽырыԥсахлак аҩны данааилакгьы убырҭ зегьы ихы иҭагьежьуан, нас днатәаны аҩра далагон. Аибашьраан зегь еицҿакны ахәыҷқәа инарыдкылан, аду иҟынӡа. Уи нас зҽыԥхьазкқәагьы ыҟазар акәхап, аха еиҳараҩык зегьы еидгылеит азоуп аиааира зыргаз. Сара убри аҩыза агәаанагара сымоуп. Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа авидеокадрқәа рырбареи, амҩаԥгаҩ уи иеибашьратә мҩаҭоурых анеиҭалҳәа ашьҭахь аҿар рахь ихы нарханы абас еиԥш иҟаз ажәақәа иҳәеит. Иҭабуп, сшәыкәыхшоуп. Анцәа ишәимырбааит аибашьра. Шәхәыҷқәа, шәара шәахьынӡанаӡаз аибааӡара Анцәа ишәиҭааит, сшәыкәыхшоуп, иҭабуп. Аԥсынтәыла шәыҟоумҵан аибашьра. Аиқәшәара ҭәын гәалашәарала, лахьеиқәҵарала, жәаҳәарада иацын алахҿыхрагьы. Иқәгыланы ицәажәоз аҿар ражәақәа рыла идырҵабыргуан аиааира аазгаз афырхацәа ззеибашьуаз ихьчаны иназгаша шыҟоу. Арратә корреспондентк лаҳасабала сара иӡырызгон, идсырбон аибашьраантәи свидеонҵамҭақәа, ирысҭон ахҳәаа, аха ҷыдарас иҟасҵаз абри еиҳарак аибашьраан иҳауаз асалам шәҟәқәеи авидеокадрқәеи реидҳәалара. Нас ҳара ианакәзаалакгьы Владислав Арӡынба ила ҳалагоит, уи идҳәалоу аибашьраантәи акадрқәа ҳхы иаҳархәоит, уи ала салагеит, нас ицәырызгеит иахьанӡа ус иаартны, иҵегь инарҭбааны азыӡырҩцәа рахь инарымгац, ахәаԥшыҩцәа рахь инарымгац Анҭиаа рҭаацәара. Хымԥада, ари иалахәын сара сыстудентцәа, ажурналистцәа, заҟа активла рхы аладырхәузеи, ажәеинраалақәа рцыԥҵәахақәа, ашәҟәқәа рцыԥҵәахақәа зегьы ирылахәны, даргьы ргәы ҭнагеит. Ԥхыӡла дызбалоит иԥсы ҭоушәа ҳәа иадҩылоуп афотосахьақәа руак. Арҭ зегьы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз роуп. Аԥсны анацәа рхеидкыла иқәдыршәаз ацәыргақәҵаҿы иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы злахьынҵа еилкаам 120-ҩык рфотосахьақәа. Аԥҳәызба ар рымаҭәа зшәу, асанитартә баталион иалахәыз амедеиҳәшьа, Лаҭа иҭырхаз аверталиот аҿы иҭаблыз афырԥҳәызба Жана Ӷәынџьиаԥҳа илыхьӡ анҩылаз, Даур Занҭариа иаԥиҵаз ажәеинраала иахылҿиааз ашәоуп. Ари ашәа ибзиаӡаны иаанарԥшуеит хамеигӡарада зашьцәеи забацәеи ирывагылаз афырԥҳәызбацәа рҟазшьа ӷәӷәеи рымчи. Ар рымаҭәа зшәыз аԥҳәызбацәа рацәоуп доусы рнысымҩа аҭоурых шыҭбаау еиԥшгьы. Аибашьраан Аԥсуа телерадиоеилахәыраҿы аус зуаз ажурналист Владимир Никонов афырԥҳәызба лхаҿсахьа зеиԥшроу дазааҭгылеит. Были лица, искажённые нечеловеческой злобой и ненавистью, как лица тех, которых вряд ли можно назвать женщинами, из толпы, терзающих в оккупированной Очамчире беззащитную Цацу Казанба, вся вина которой была в том, что она не отреклась от звания абхазки. Но были и другие лица. Были лица, озарённые светом самоотверженности, самоотречения, милосердия и доброты. Именно такие лица были у наших абхазских женщин. У тех, кто наряду с мужчинами, а часто порой опережая их, встал в ряды бойцов абхазской армии и также наравне с мужчинами, а часто и опережая их, громил ненавистного врага, получая, к сожалению, при этом увечья, зачастую отдавая свои жизни. Ари аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ арҵаҩцәагьы аҵаҩцәагьы. Уаҟоуп ар рымаҭәа зшәыз афырԥҳәызба Саида Дылԥҳа аҵара ахьылҵоз. Аԥҳәызбацәа афырхаҵара шаадырԥшуаз атәы еиҭарҳәоит аветеранцәа. Дара урҭ ахҭысқәа рыбла ихгылоушәа ибзианы иргәалашәоит амедико-санитартә баталион амедеиҳәшьцәа иаадырԥшуаз агәымшәара. Арҭ агәалашәарақәа анылҵеит, араҟа арбаразы иагьазлырхиеит Аԥсны анаукатә ҭҵаарақәа ракадемиа аусзуҩ Саида Ҳаџьымԥҳа. Аибашьра ахаҭа иалагылаз, амцашоура иалагылаз рыдагьы, иахьынӡасылшоз маҷк иаарҭбааны, агәымшәара, аӷәӷәара, ачҳара аазырԥшыз аҳәса ирызкны аԥсуа еибашьцәа еиҭарҳәо ргәалашәарақәа убырҭ нҵамҭакны еидкылан иҟасҵеит. Уа рыӡбахә ҳәоуп, аханатә ҳалагеит Џьгьарда ақыҭа, ҳаҷкәынцәа рзалымгартә еиԥш аҭагылазаашьа аныҟала, аибашьцәа рзалымго аҭагылазаашьа аныҟала, аҳәса рхымҩаԥгашьа. Уи атәы еиҭеиҳәоит еицырдыруа аибашьҩы Гари Аӡынба анаҩс, исышьҭит, нас иаӡәым, иҩыџьам аԥсуа фырԥҳәызбацәа еицаҳдыруа, Есма Рышԥҳа лоума, Раиса Ӷәынџьиаԥҳа лоума, Наира Гамгиаԥҳа лоума, абарҭ ирызку, Раи Кәырқьԥҳа лоума, ирызку анҵамҭақәа, аҷкәынцәа, аибашьцәа еиҭарҳәо. Анҵамҭақәа зегьы хыркәшахоит Владислав Арӡынба иан, Надежда Иазычба, хҭыск данақәшәа, лхымҩаԥгашьа, иара ахҭыс иалахәыз ауаҩы Леонид Басиаҭ-иԥа Арӡынба игәалашәарақәа рыла ихыркәшахеит. Аҵх агәҭахь инеиуан, аха амилаҭ библиотека аџьџьаҳәа иҩнан. Хәыҷгьы-дугьы агәахәара рнаҭеит хырхарҭала ибеиаз, аха темак ала еибаркыз аусмҩаԥгатә. Абиблиотека аиҳаб иакәзар, иҳәеит уи аҽазыҟаҵара маҷк ишарааԥсаз, аха алҵшәа ишаргәырӷьо. Еиҿкааны имҩаԥысырц азыҳәан иацын аџьабаа, аус адулара, ҳаԥхьаҩцәа рыҭҵаара, реицәажәара дареи ҳареи, избанзар абиблиоҵх иара иашьашәалоуп, абиблиотекақәа шықәсык ахь знык рылҵшәа еизакны дырбара. Ҳара уи аамҭа аусура мшы иҭанакуа 8 сааҭк ҳанҭысны, 16, 17, 18 сааҭ инареиҳаны имҩаԥааго. Абиблиоаҵх алагеит ахәылбыҽха асааҭ 5 рзы. Амилаҭ библиотекахь ааира зҭахыз рзы асааҭ 12 рҟынӡа уи ашәқәа аартын. Асида Малиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа иаатит анапылампыл азы ахацәа рыбжьара атурнир. Уи иалахәуп ф-командак рыхәмарҩцәа. Аԥснытәи еизго акомандеи иара убас аҳәаанырцәынтәи хә-командак рыхәмарҩцәеи. Шәахәаԥш Адиса Саӷариаԥҳа ланҵамҭа. Лаҵарамза 18 рзы Аҟәа ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахыбраҟны иаартхеит анапылампыл азы ахацәа рыбжьара атурнир. Уи еиҿкаауп Аԥсны раԥхьатәи анапылампыл афедерациа ахадас иҟаз Едуард Ԥлиа игәалашәара амш аҳаҭыр азы. Атурнир иалахәуп ф-командак рыхәмарҩцәа, уи Аахыҵ Уаԥстәыла, Нхыҵ Уаԥстәыла, Лугансктәи ареспублика, Тҟәаԥс, Невинномысск, иара убасгьы Аԥснытәи еизго аԥшәмацәа ркоманда ахәмарҩцәа. Аныҳәатә мшы аҽны ишаԥу еиԥш иарҳәан Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн. Атурнир аартра рыдиныҳәалеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахада Ҭарашь Ҳагба. От лица Государственного комитета по делам молодёжи и спорта Абхазии поздравить вас с открытием турнира памяти первого президента Федерации волейбола Абхазии Эдуарда Пилия. Абхазский волейбол имеет большую, богатую историю. И говоря об этом, нельзя не вспомнить наших олимпийских чемпионов Дорохова, Любайло, мастера спорта СССР Тамару Налашхиа. Но, возможно, они бы не проявили себя, если бы не работал с ними первый тренер, заслуженный тренер СССР Роберт Делинян. Поэтому сегодня у вас есть возможность творить свою историю. Мы вас всех, все вместе просим показать нам зрелищную, жаркую игру. Асасцәа рзы еиҿкаан ахәыҷтәы кәашаратә студиа Чирспорт, черлидинг, черлио ақәгылара. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит 10 шықәса инарзынаԥшуа Аԥснытәи еизго акоманда аилазаараҟны ишыхәмаруа ҩыџьа алегионерцәа, уи Денис Батови Александр Мамонтови. Аԥсны анапылампыл раԥхьатәи афедерациа ахада Едуард Плиа игәалашәара аҳаҭыр азы еиҿкаау атурнир аҟны Тҟәаԥстәи акомандазы дыхәмаруеит Денис Батов, алегионер Александр Мамонтов дыхәмаруеит Аԥснытәи еизго акомандазы. Иара еизаз ирзеиӷьеишьеит атурнир аҟны ақәҿиарақәеи аманшәаларақәеи. В этом году ровно 10 лет, когда я ступил первый раз на эту землю. Я очень благодарен судьбе, то, что я знаком благодаря сухумской команде, абхазской команде, с вот этими ребятами, которые здесь присутствуют, и не только. Всем удачи, и пускай действительно победит сильнейший. Аспорт аҟәша аиҳабы Жанна Занҭариаԥҳа лажәақәа рыла, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анынҵәа ашьҭахь Аԥсны анапылампыл афедерациа напхгара аиҭеит Едуард Ԥлиа. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа хьанҭақәа рзы Едуард Ԥлиа илиршаз рацәоуп, иџьабаа дууп аспорт хкы арҿиара усхк аҿы. Убасҟак ҳаҵоу убыс аус ҳациуан, иаргьы мап кышьа издырӡомызт. Абри Аҷандара атурнир бзиақәа мҩаԥаҳгон усҟантәи ашықәсқәа раан ирацәаны. Убысҟан ҳа ҳцароума, ҳаароума, есымша дҳавагылан, избанзар абри анапылампыл асра иара бзиа ибон, убри нас иаргьы уа дцаргьы ҳуамызт, нас иԥсаҭа бзиахааит, даныԥсы ашьҭахь нас иҵегьы нас афедерациа ихагылақәаз ҟалеит аҷкәынцәа. Иара иџьабаа даара иҳадуп. Убри сара исхашҭӡом, избан акәзар, нас, зегь раҳа игәнукыло абри аамҭа цәгьаныҟәа иувагыло иоуп. Ани уара уаныбзиоу зегь анумоу убысҟан, нас, уи иаҳа даҽакуп. Атурнир аҟны раԥхьатәи ахәмарра аадыртит Тҟәаԥси Лугански ркомандақәа рыхәмарҩцәа. Ахәмарра аинтерес аҵан имҩаԥысит. Аиԥылара иаднаԥхьалаз анапылампыл абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәан. Аицлабрақәа мҩаԥыслоит хымш рыҩнуҵаҟала. Атурнир еиҿкаауп Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны анапылампыл афедерациеи рыбзоурала. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Лаҵарамза 21 Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәалашәара мшуп. Уи аҽны ҳҭнықалақь аҟны еиҿкаахоит имаҷымкәа аусмҩаԥгатәқәа. Ашьыжь асааҭ 10 рзы амҳаџьырцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵахоит. 11 рыбжаразы аҵлақәа еиҭаҳахоит амҳаџьырцәа рбаҟа азааигәара. Асааҭ 12 рзы амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҟны иаартхоит афотоцәыргақәҵа. 14 сааҭ рзы Омар Бегәа ихьӡ зху аҳәаанырцәтәи аԥсуаа рмузеи аҟны иаатуеит аконференциа «Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны арепатриациеи адемографиеи рызҵаарақәа» захьӡу. 19 сааҭ рзы амҳаџьырцәа рбаҟаҿы ацәашьқәа ркхоит, анаҩс агәалашәаратә мца иқәырҵоит, ашәҭқәа амшын ихырҵоит. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Ҭраԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.